Үүммүт киинэ сылыгар аналлаах тэрээһиннэр хас нэһилиэк аайы бэрт сэргэхтик ыытыллаллар. Игидэйдэр быйылгы сылы кэккэ ситиһиилээх көрсөллөр. Режиссер Александра Жулева, оператор Альберт Попов уонна нэһилиэк дьоно-сэргэтэ уһуллубут Сэрии тыйыс тыына киинэлэрин улахан экраҥҥа көрдөрдүлэр. Амма өрүс кытылын көрдөрбүт Бырыылаах алаас үрдүк халдьаайылара. Ааһар борокуоту аймана эмиэ да эрэнэ хаалбыт холкуос боростуой үлэһит дьоно. Улахан уолун Дьарааһыны сэриигэ атаарбыт Огдооччуйа, холкуостаах Махсыым оҕонньор, үрэх баһыгар сүөһү көрүүтүгэр үлэлии сылдьар Кылаанньа кыыс. Бу Баһылай Харысхал айымньытынан сэрии тыйыс тына уус-уран киинэ бастакы хартыыната. Кыайыы алтан сылыгарынан устууппутун он сыл буолан баран улахан сыанаҕа көрдөрөммүт Республиканскай бастакы киинэ фестивалыгар үс бастыҥ киинэлэр ахсааннарыгар киирбит. Онтон бүгүн Кыһыл дорожка өйдөбүнньүк статуэткалар. Бу сэрии тыйыс тына киинэҕэ оонньообут артыыстартан норуот куоластааһынынан бастыҥ дьахтар уонна эр киһи обраһын талар кыайыылаахтары ааттыыр күн. Бу уон сыллааҕы диэн дьиҥинэн оччолорго билиҥҥи устар аппарааттар буолбатах, быдан мөлтөх, ону сыралаһан, ону чахчы баһылаабыт эрэ киһи бу устан таһаарбыта. Ол киинэни устарга режиссер Александра Семеновна уонна оператор Альберт Владимирович ылсаннар саас устубуппут. Онтон сорох сыаналара табыллыбаккалар күһүн отой даҕаны балаҕан ыйын бүтүүтэ ыраах баар Бэттиэмэлээх лааска балаҕаҥҥа бараммыт устууппут сорох кадрдарын. Ол онтугайбыт сырабыт таах хаалбата. Быйылгы киинэ сылын чэрчитинэн ытыллыбыт конкурска оператор Альберт Попов бу үлэтэ үрдүктүк сыаналанан турар. Онон нэһилиэк бүттүүнэ үрдүк үөрүүнү үллэстэр, ону сэргэ киинэ эйгэтигэр олохторун анаабыт киномеханик идэлээх дьоннорун чиэстээн ахтан аастылар. Манна даҕатан эттэххэ, Дэбдиргэҕэ араас сылларга 21 киномеханик үлэлии сылдьыбыта биллэр. Онон барыларын хаартыскаларын түмэн, үйэлээх өйдөбүнньүгү оҥордулар, дьон-сэргэ көрүүтүгэр таһаардылар. Вера Матвеева, Иннокентий Винокуров, Альберт Попов, Саха телевидениетэ, Таатта улууһа.